Вай Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хилла йолу, масале хилла йолу дийцарш, цуьнан сират юьйцуш хьадогӀуш дара вай. Тахана вай дуьйцур дерг иза Ухьуд-гӀазот ду. Уггар даккхий гӀазотех гӀазот ду и Ухьуд-гӀазот. Бусалба нах Делан Элча, АллахӀ Дала чӀогӀа зер царна зийна, йоккха дарс хилла, цунах йоккха урок хилла бусалба нахана, цул тӀаьхьа иштта гӀазот ду хӀара. ГӀазватул Ухьуд, и алар бахьана ду хьуна, иза Ухьуд лам болччохь нисдалар бахьана долуш. И гӀазот, и Ухьуд ламах лаьцна аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ухьудун джабалун юхьиббуна». Боккъала и Ухьуд ду хьуна аьлла, и Ухьуд лам вай дезаш, вай и лам безаш лам бу хьуна аьлла. Ялсаманин лам бу аьлла а ду Ухьуд лам. Кхечу Европехь санна дичча долуш, тӀехь сийна буц йолуш бацахь и Ухьуд лам. Амма шена тӀе уггар сийлахь волу, АллахӀ Дала кхоьллина долу шен халкъах уггар сийлахь верг шена тӀеваьлларг ду бу-кх и Ухьуд лам. ХӀара тӀом болабалар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, Бадр дӀабаьллачул тӀаьхьа, цу Бадр тӀамехь дуккха а мушрик нах, церан элой байина хилла цу тӀамехь. И байинчул тӀаьхьа дуккха а даьхни долуш церан, и къепал дийцар-кх вай, и къепал кӀелхьаръяккха аьлла баьхкина бара уьш, и мушрик нах, и кӀелхьаръяьккхина йолу къепал цхьаьнгге цунна юкъара хьакъ дӀаделла дацара боху. Ша ма-ярра лаьтташ яра боху и къепал. Шайн нах байа ма байинехь, Абу Суфьян волчу баьхкина, церан тхьамда цу заман чохь къурайшийн тхьамда Абу Суфьян хилла. Цу Абу Суфьян тӀе а баьхкина, аьлла хилла-кх цара: «Я Аба Суфьян, ицца къепал юкъахь мел долу шайн даьхни шадерг а шаьш цу юкъа дохуьйтур дара. Вайга царна дуьхьал тӀом бан кечам байтахьара», аьлла, цхьана шарахь кечам бина хилла-кх цу мушрик наха. И ша долу, и къепал юкъахь мел долу хӀума дӀадоьхкича, цунах хилларг 50 тысячи золотой монета дара боху. Оццул ахча хилла боху. И ша долу ахча цу тӀеман кечам бина-кх цара цхьана шарчохь. Цул тӀаьхьа и мушрик наха шайн лакха, шайн гергара нахана дӀадекъа боху аьлла, чӀир эца боху аьлла, арабевлла-кх уьш Макке. Уьш арабевллачу хенахь цаьрца бара хьуна боху 3000 тӀемало вара хьуна уьш. Шайн царна шайн лайш арабаьхна цара, шайн зударий арабаьхна цара, шайн массо а кепара шайга арадаккхалуш долу хӀума ара а даьккхина, Делан Элча волчу Мадинате хьабуьйлабелира боху уьш. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар деара хьуна боху, иштта мушрик нах арабевлла хьуна. Цу мушрик нахехь яра хьуна боху 700 эмкал, тӀаккха 200 говр яра хьуна боху. Ткъа цу заман чохь говр, эмкал, тӀаккха уьш хӀинца вай тӀеман техника муха лело, иштта техника хилла боху цу заман чохь. ЧӀогӀа дукха эмкалш, чӀогӀа дукха говранаш яра хьуна боху цу заман царна дуьсуш вай. Цара царна хилларг. Цул тӀаьхьа уьш арабевллий, Мадинате хьабуьйлабеллий ма хиънехь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца царна дагавелира хьуна боху. ТӀаккха вистхилча, баккхийчара, сахьабаша баккхийчара элира боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ши агӀо бу шуна вайна элира боху. Я Мадинат чохь дуьсу вай, вай Мадинат чу багӀахь вай царна тӀом бан атта хир ду вайна. Мадинат чохь Ӏа вай, я царна дуьхьал доьду вай элира боху. Мадинатан кхаа агӀор тӀеван аьтту болуш яцара, цхьа агӀо бен тӀеван аьтту болуш яцара боху. Цундела ша цхьа агӀо ларйичхьана вай довр ду элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха баккхийчара элира боху, делахь Мадинатехь диш бакъахь хир дара вайна. ТӀаккха жимачара, цу Бадр тӀаме ца ларабелларш, ца кхиъначара юха-юха дехар дира боху: «Я Расул, дуьхьал дахийта вайна царна». Цара дуьхьал бахийта аьллачарех Хьамзат вара боху Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша. Юха-юха цара и баьхча, дукха берш бара арабовла луурш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀе а тевжина, шен тӀеман духар тӀедуха чувахара боху Делан Элча. ТӀаккха Делан Элча чу ма ваханехь, баккхийчара элира боху цу жимачаьрга. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ца деза тӀетаӀийта аша. Делан Элчанна ца лууш тӀетаӀийта аша аьлла, бехк баьккхира боху жимачаьргара. ТӀаккха ойла йира боху цара, делахь Делан Элчанна бакъалла тӀе ма таӀий вай аьлла. ТӀаккха Делан Элча шен тӀеман духар а дуьхна аравелира хьуна боху. Ара ма ваьллинехь, цу кегийчара элира боху: «Я РасулаллахӀ, дукха чӀогӀа тӀе ма таӀий оха хьуна. Ахь аьлларг хир ду хьуна, ахь динарг хир ду хьуна, алахь хьан хьуна луург дийр ду хьуна оха», элира боху цу жимачара. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ВаллахӀи, дан ма дац хьуна, элчан нагахь санна, элчано тур хьаладаьккхинчул тӀаьхьа цунний, цуьнан мостагӀанний юкъахь АллахӀ Дала цхьа йист яккхалц цунна чудулийла ма яц хьуна и тур», аьлла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира боху. Делан Элчанца арабевлларш дуьххьара 1000 саг вара хьуна боху. 1000 саг вара. Мушрик нах цу заманчохь 3000 бара иза. Иштта уьш арабевлла дӀабоьдуш болуш, Сания бохуш метте ма-кхоччунехьа, цхьа йоккха тоба яра боху тӀейогӀуш царна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира боху: «ХӀорш муьлш бу?» Цхьамма элира боху: «Иштта Ӏабдуллах бин Убайя бохуш вайн мунафикъ саг вийцара вай дӀадаханчу хутбашкахь. Цуьнан союзникаш бу хӀорш жуьгташах, уьш бу баьхкина вай гӀо дан», элира боху. Цу Ӏабдуллахьан авторитет хилар бахьана долуш уьш а баьхкина вай. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «Юхатоха хӀорш, вай боккъала вай керста наха, мушрик наха дуьхьал богӀуш бац шуна, дӀабахийта уьш», элира боху. ХӀунда аьлча и жуьгтий цхьа жимма а шен аьтто боллушехь, цхьа жимма а шен агӀо боллушехь, тешна бехке хилла и. И жуьгтий. Цундела Делан Элчано юхатуьйхира уьш боху. ТӀаккха и Мединатехь висита вай бохучарех вара хьуна боху Ӏабдуллах бин Убай. Цу заман чохь цу Мединатехь чӀогӀа авторитет йолуш саг хилла и. Делан Элча нагахь санна цига ца веана хиллехьара, церан паччахь хӀуттур волуш, хӀинца хӀинца паччахь хӀотта везаш, иштта цхьа дарж долуш, авторитет йолуш саг хилла и. ТӀаккха цу Ухьуд-лам тӀе дӀакхоччале, Ӏабдуллахьас элира боху, ша юхавур ву. Ша бийр бац тӀом. Жимачаьрга ла а доьгӀна араваьлла, и ша бийр бац тӀом аьлла, и юха ма ваханехь цуьнан царний 300 юхавелира хьуна боху. 300 саг юхавахара хьуна. Эзарна юкъара 300 саг юхавахара. АллахӀ Дала и эскар цига доьдучу хенахь дуьйна цӀанйира хьуна боху. Массо а мунафикъ сагах АллахӀ Дала цӀанйира хьуна боху. Цул тӀаьхьа тӀом дӀаболабелира хьуна, цу мушрик наха кхо фланге хӀоттийра хьуна боху. Цхьана флангехь Халид бин Валид вара, вукху флангехь Ӏикримат вара. И Ӏикримат, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цул тӀаьхьа ислам дин тӀеэцна а хилла, цо хӀара Абу ЖахӀлан кӀант ву и Ӏикримат. И Ӏикримат аьрру фланге хӀоттийра боху. Аьрру агӀор хӀоттийра боху. Халид бин Валиди 300 тӀемало вара хьуна боху. ТӀаккха Ӏикримати 700 тӀемало вара, юккъехь Абу Суфьян вара хьуна боху. Цул тӀаьхьа тӀом дӀаболалучу хенахь бусалба наха дӀахӀиттара хьуна боху Ухьуд-лам шайна тӀехьа хир болуш. Цхьана агӀора Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара шен 50 сахьаби хӀоттийра хьуна боху стрелаш долу. Нагахь санна шайна тӀехьа волу мушрик нах тӀебогӀуш хилахь, уьш юхабохур бу аша. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу лучникашка весет динера боху. Кхузара шаьш эшахь, юха ма довлалаш, охьа ма дислалаш. Шаьш толахь, охьа ма дислалаш. Шаьш дала а делла, хьозарчаш шайн жижиг дууш шайна гахь а, цу тӀе охьа ма дислалаш аьлла, чӀогӀа весет дина хиллера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу сахьабаша. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀом дӀаболабалале, шен тур хьа а даьккхина, элира боху: «Мила ву хӀара тур хьа а эцна хьуна хьакъ царна, хьакъ дӀалур дерг мила ву?» — элира боху, мохь туьйхира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тур хьа а даьккхина. Царна юкъахь, цу сахьабашна юкъахь Абу Бакр вара, Ӏумар вара, Ӏусман вара, массо а ша-ша хьаоьцур дара кхин алара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, луш дацара боху. ТӀаккха Абу Дуджанас хьалагӀаьттина элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀун ду цуьнан хьакъ, цу турийн хӀун хьакъ ду?» — элира боху. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и сатталца, и дохадаллалца, иза керста нахана тӀедеттар, цу АллахӀан мостагӀашна тӀедеттар ю хӀара, элира боху. Ша дӀалур ду цуьнан хьакъ, элира боху Абу Дуджанас. Абу Дуджанас и тур хьа а эцна, тур хьа а эцначул тӀаьхьа Абу Дуджанас шен цӀе цхьа бехчалга яхкара боху шен коьрта. И бехчалга яхкар дара хьуна боху, я ша дӀакхелхар ма ву, я ша тӀом, ша толам баккхалц юхавер ма вац хьуна бохург дара боху Абу Дуджанас. ТӀаккха цхьаццаберш ойланашка бахара боху: «Делахь, ша ма вара Делан Элчанна юххера. Шега сен ца делитий, аса Абу Дуджанате сен делитий тур?» — бохуш, ойланашкахь бара бохуш. ТӀаккха хьовса буьйлабелира боху массо а, делахь, Абу Дуджанас хӀун до те цу турах бохуш. ТӀаккха и тӀом дӀаболабалале, ТӀалхьат бин Аби ТӀалхьат бохуш, цхьа цу заманчохь цхьа авторитет хилла-кх иза, чӀогӀа тӀемало ву, онда ву бохуш, гӀараваьлла тӀемало хилла-кх и ТӀалхьат бин Аби ТӀалхьат. И ара хьалха а ваьлла, цо элира боху, мила ву шеца цхьа ша вер волуш, шеца тӀом бан мила ву аьлла, кхайкхича, Зубайр бин Ӏаввам хьалавелира боху, хьалхавелира боху. ЧӀогӀа вовшах летара хьуна уьш цу дийнахь, Зубайрс вен вийра хьуна боху и ТӀалхьат бин Аби ТӀалхьат. Цул тӀаьхьа иштта Хьамзат а летара хьуна, Ӏела а летара хьуна, цара шимма а толам баьккхира хьуна боху, и тӀом дӀаболабалале латар. Цул тӀаьхьа тӀом дӀа ма болабеллехь, массо а сахьаби вара хьоьжуш. Иза Абу Дуджанаца хӀун до те, цо хӀун дийр ду те, Делан Элчано цуьнга стен делла хилла те тур аьлла, массо а чӀогӀа цуьнга хьовса болабелира боху. ВаллахӀи, боху, и тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа цу могӀанаш хедош, цу мушрик нах, цунна тараш, цу чӀогӀа дукха мушрик нах охьабехкира хьуна боху цу дийнахь. ТӀаккха цхьаъ вуьйш, кхин вуьйш, тӀаьххьара цхьа дуьхьал велира боху. Шен дуьхьал, шен беттийла хӀума йолуш, барзах йолуш цхьаъ дуьхьал велира боху. ТӀаккха леташ волуш, цунна тӀера барзах охьавийжира, охьа ма йоьжна, и зуда яра боху. Иза Абу Дуджанаца элира боху: «ДӀаяла ша хьо, ша хьоьца тӀом бийр болуш ма вац. Боккъала Делан Элчан тур, Делан Элчан Ӏаса, Делан Элчан куьг цӀа зудчунна хьакъ делла ма дац, ша хӀора ма дац цара, дӀаяла», аьлла, цуьнца царна ца бира боху цо. Ца йийра боху цо. Иштта Абу Дуджанаца тамашийна майраллаш гайтара хьуна боху цу тӀамехь. Цул тӀаьхьа церан коьрта байракх хьаэцна волу саг эмкал тӀехь хилла кхин. Зубайр бин Ӏаввамс цу тӀера охьа а къаьстина вийра хьуна и боху. Церан байракх охьавийжира хьуна боху. И ган гиннехь Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀора элчан гӀончий ма ву хьуна, шен гӀончий Зубайр ма ву хьуна», аьлла, Зубайр бин Ӏаввам иштта хьаставира хьуна боху Делан Элчано цу тӀамехь. И церан байракх охьавержачул тӀаьхьа кхечаммо хьаийцара хьуна и боху, и вийра хьуна боху. Кхечаммо хьаийцара хьуна юха, и вийра хьуна боху. Иштта 11 саг вен ма вийра хьуна, цу байракх тӀе ваха ваьлла саг ма вацара хьуна боху мушрик нехан. Цхьана агӀор белара, бусалба нах толам боккхуш бара. ТӀаккха толам бусалба нахана юкъахь бара, бусалба нахехь бара. Керста нах юхабовлуш бара хьуна боху цу тӀамехь. И ган ма гиннехьа, и лучникашна и ган ма гиннехьа, вай толам баьккхи-кх аьлла, охьабиста бохабелира хьуна уьш боху. Царна цу лучникашна тӀехӀоттийна вара хьуна боху Ӏабдуллах бин Джубайр. Цу Ӏабдуллах бин Джубайрас элира боху: «ВаллахӀи, ма гӀур ма дац кхузара, ша кхузара меттахвер ма вац Делан Элчано шен къурба даллалц». 10 висара хьуна царех, 40 охьаваьссара хьуна боху цу будера. И ган ма гиннехь Халид бин Валидина, хӀара ю кхара момент, хӀара ю кхара агӀо, хӀара ю кхара момент аьлла, Халид бин Валида цу бу тӀе хьала а ваьлла, цу тӀехь биснарш байара хьуна боху Халида. Цул тӀаьхьа цу бусалба нахана цхьа меттиг хилла кхин цу царна тӀехьа ву тӀе ваха йиш йолуш. Хьалха мушрик нах хилла, тӀехьа Халид бин Валид ши эскар царна тӀехьа ву вахана, бусалба нахана тӀехьа ву, хьалха ву кегабелла-кх церан могӀанаш. Бусалба наха могӀанаш кегабелира хьуна боху. ХӀинца, хӀинца толам баккха безаш болу бусалба наха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа амар кхочуш ца дар бахьана долуш, эшам болабелира хьуна царна юкъахь. АллахӀ Дала ма аьлла шен сийлахь долу Къуръан чохь: 30-за ма аьлла, элчане ладугӀийлаш, элчанна муьтӀахь хуьлийла шу аьлла. Ца хьовса цу асхьабаша шайга бохург дан ма ца диннехь, ца хьовса цара гӀалат ма даьккхинехьа, АллахӀ Дала эшам дина уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀан лом хилла долу, элчан лом хилла долу Хьамзат дӀакхелхара хьуна боху цу тӀамехь. Цига валийна цхьа лай хилла боху, Вахьши бохуш. ЧӀогӀа нийса копьё тухуш хилла боху цо. ЧӀогӀа кӀеззиг хилла хьуна цо гӀалат волуш и копьё ша тухаргахь. Нагахь санна ахь Хьамзат вехьа ТуӀайм бохуш, цхьа саг вийна хилла Хьамзат. Нагахь санна ахьа и Хьамзат вехьа ша хьо мукъавитар ма ву аьлла, и лай валийна хилла цо. Къайлаха цунна тӀаьхьа идара хьуна и боху Вахьши, хӀинца, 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 хӀинца агӀо бер бу-кх цара вен бохуш. ТӀаьххьара агӀо ма баьллинехьа, ша и копьё туьйхира хьуна цунна боху Вахьшис. Вахьшис цул тӀаьхьа ислам дин тӀе а лаьцна. Цхьана агӀор чу а яхана мукъагӀа араелира хьуна цунна и копьё боху. И Хьамзат. И шена кхета ма кхеттинехь, хьажара хьуна шега боху Хьамзат. Дукха чӀогӀа иза хьажарх кхера ма велла, ша меттах ма ца валалора хьуна боху Вахьшис. Дукха кхеравелла. Цхьа ког баьккхара хьуна, ши ког баьккхара хьуна шена тӀе, ша меттах валалуш ма вацара, дукха кхеравелла боху. ТӀаккха охьавижира боху Хьамзат. Иштта бусалба нехан коьрта байракх хьаэцна хилла волу МусӀаб бин Ӏумайр хилла-кх, Делан Элчан сахьаби волу. И МусӀаб бин Ӏумайр вуьйжира хьуна боху, шахӀид хилира хьуна цу тӀамехь. Иза МусӀаб бин Ӏумайр Делан Элчанна чӀогӀа тера вара боху. И вен ма вийнехь Делан Элча муха хууш ца хилла цу сагана. И МусӀаб вийначо ша Делан Элча вийна хьуна аьлла, мохь туьйхира боху. Бусалба нах, тӀаккха дух охьаелира хьуна бусалба нехан. Делан Элча велхарча хӀинца хӀун дийр ду те вай аьлла. Ма дисна-кх вай аьлла, дух охьаелира хьуна церан боху. Цхьацца берш юхабогӀуш бара, цхьацца берш туьрнаш охьакхиссина кхин тӀом дӀабели вайн аьлла, дух охьаелира церан. Анас бин Надр бохуш, Анас бин Малики деваша вара, и Анас бин Надра Цхьана цу тӀаме ван аьтто доцуш, жимма тӀаьхьа висина хилла кхин. ХӀара тӀевогӀучу хенахь ансар чу богӀуш гина-кх цунна. ТӀаккха кхага аьлла, аша хӀун леладо аьлла. Делан элча велла элира бах цара. Анас бин Малик, ан-Надр элира бах. Вай Делан элча веллачул тӀаьхьа вай хӀун до-кх, кхин дахарх хӀун до вай аьлла. ВаллахӀи, шен цу Ухьуд тӀе долчу агӀор ялсамане хьожа ма яц хьуна аьлла, вахара бах цу Ухьуд ламе. Цу дийнахьа дукха ранаш йолуш, цунна цӀаьца кӀелг бахьана, бовзар бахьана долуш, вевзина ма ву бах, иццал дукха чевнаш йолуш, вевзаш ма вацара Анас бин Надр. Иштта шахӀид хилира хьуна Анас бин Надр цу тӀамехь. Делан элчанна и молланаш боьхначул тӀаьхьа гӀарадаьлла хилла-кх Делан элча велла аьлла. Цунна юххехьа 20 саг виснера хьуна бах, царах цхьаъ зуда яра хьуна бах. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мохь туьйхира бах, ялсамане яккха хьанна лаьа. И Делан элчан аз ма хезнехь, царна вевзара хьуна, и цара го бира хьуна Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларош. Царна юкъахь цхьаъ зуда яра хьуна бах, Умму Ӏаммарат бохуш. ХӀора Делан элча ца вале, Делан элча ларош ша-ша вуш, ша-ша вуш, цу 20 сагах массех бен висина вацара хьуна. И Умму Ӏаммарат боху Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀом беш вара хьуна. Иза Делан элчан тӀехьа тӀевогӀуш цхьа саг шен ган ма гиннехь, Умму Ӏаммарат шен юьхь и хӀума йихкина, цунна дуьхьал тур эцна дуьхьал елара хьуна бах. И Умму Ӏаммарат шен юьхь йихкина йолу и барзах охьайуьйжура хьуна бах. Охьа ма ваьжнехь, мушрик саг ву и цунна дуьхьал ваьлларг. Делан элча вегӀарча саг ву и, Делан элча дуьхьал ваьлла вегӀарча, боьха саг муха хир вац? Иццал боьха саг ву и, зуда юй ма хиъна, юхавелара бах. Вай, дӀаяла элира бах, ша нахана гахь эхь ма ду хӀара, ша зудчунах леташ ву аьлла, ша хьо вуьйр яц, ша хьоьца тӀом бийр ма бац аьлла, юхавелира бах иза. Иштта Умму Ӏаммаратан юха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвеш, цунна тӀе кхеташ долу туран, цунна тӀе ца кхетийтархьама шен букъ дуьхьал лаьцна, цхьаъ, шозза, кхузза тур кхийтара хьуна бах, тӀаьхьара охьайуьйжура Умму Ӏаммарат. Цуьнан кӀантана, цу Умму Ӏаммаратан кӀантана гира и хьал, цунна тӀевеъна цуьнан кӀант. Шен нана Умму Ӏаммарата элира бах: «Вала, валахь шен кӀант, ша нагахь санна Делан элчанна хьал ларвелахь, нагахь санна Делан элча дика хилахь, ша дика хир ю хьуна». Делан элчано элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Умма Ӏаммара, ахь ловш дерг ма атта саго ловр дацара, ма атта ловр дацара ахь ловш дерг. ХӀун деза хьуна, дехахь ша, хьуна дезарг лур ма ду ша», элира бах. Умму Ӏаммарата элира бах: «Я Расулаллах, хьоьца ялсаманехь хила лаарх шена», элира бах Умму Ӏаммарата. Делан элчано элира бах: «Хьо хьан доьзал хир ду шеца ялсаманехь», элира бах. Аллаху акбар, ма боккха бу иза. Делан элча везар муха дара хаьий шуна? Иштта и дара шуна, Делан сахьабаший, шайн синна цара цхьана минотан мискъала зарратан ойла а ца йо шуна. Шайн дегара Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча дика хилчахьана, кхин цхьанна хӀуманна ойла еш бацара хьуна сахьаба. Шен дегӀах хӀуъа хуьлуш латтахь. И вай вийцина хилла Абу Дуджанат вай. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, стрелаш деттачу хенахь, марваьллара хьуна цо Делан элча. И шаб болу, и стрелаш шен букъ тӀе деттийтара хьуна. Цу дийнахь зу санна тӀехь стрелаш ма дара Абу Дуджаната. Дукха цу стрелаш уже и цӀий охьайхира кхин гӀора дӀа а даьлла, охьа ма вижира Абу Дуджанат. ТӀаккха цхьана агӀор СаӀд бин Ваккъас вара хьуна бах Делан элчанна, вукху агӀор ТӀалхьат вара хьуна бах Делан элчанна. И цунна хьалха дӀа а хӀоьттина, СаӀд бин Ваккъас чӀогӀа нийса стрела тухуш хилла цу СаӀд бин Аби Ваккъаса. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цкъа кхин цхьаьнгге аьлла хилла доцуш цо хӀуманца хьастина, кхин цхьа хьастина а ца хилла цо и СаӀд бин Ваккъаса. Цо и стрела чӀогӀа нийса тухуш шена гича, Делан элчано элира бах: «Ирми фидака би аби ва умми, я Расул, я СаӀд», элира бах. «Сан да-нана вахийна хила хьуна, тоха ахь», олуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд хьастийра хьуна бах. ТӀаккха Делан элчано цо чӀогӀа нийса тухуш, хьажара хьуна бах цо стрела тухуш. ТӀаккха ТӀалхьата элира бах: «Я Расулаллах, ларло, хӀинца хьуна тӀекхетта бу», олуш хилла бах. Иццехь Делан элчанна тӀебогӀуш стрела ма гинехь, иза ТӀалхьата дуьхьал куьг лецара хьуна бах Делан элчанна. Цу стрелана дуьхьал куьг лецара хьуна. Куьг лаьцна кӀелгаш дехара хьуна ТӀалхьата. Дукха чевнаш йира хьуна, 70 чов йира хьуна ТӀалхьатан цу дийнахь. ХӀара тӀом ТӀалхьатан тӀом бу элира хьуна Делан элчано тӀаьхьаре, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа цо ша гайтина цигахь, цо ша чӀогӀа майралла гайтина цу ТӀалхьато. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀемехь тӀулг кхийтара хьуна бах. ТӀулг кхетта шен и шлем тӀера ши чӀу челюсть чу баханера хьуна цо. Цхьа кӀор чу вуьйжара хьуна Делан элча. Цу чуьра Ӏелас хьалаваьккхара хьуна бах. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тӀера цӀий дӀа а даьккхина, элира бах: Шайн элчан цӀий эхийтина болу къам хӀун дина аьлла дика хир ду те аьлла. ТӀаккха доӀанаш лора бах: «Я АллахӀ, гечде ахь царна», шен дуьхьал тӀом беш лаьттачохь цу наха Делан элчано доӀанаш лора бах: «Я АллахӀ, гечде ахь царна, царна хаа ма ца хаьа. Я АллахӀ, гечде ахь, уьш хууш ма бац, хаахьара цара дийр ма дац», бохуш, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанаш деш вара царна. ТӀаккха Абу Ӏубайдан и чӀога чу бахана болу ши чӀога гира хьуна бах. Дукха сихвелла Абу Ӏубайда шен цергашца хьабехара хьуна цо иштта цу чӀогаш бах. И хьалхара и цергаш кегйира хьуна Абу Ӏубайдас. Цу хенахь дуьйна шен цергаш, шен охьаегна йолу цергаш, хӀинца санна цергаш тоху агӀо ма ца хаьа, цхьа стаг дӀаяьлла, дӀайолуш хилла церан. И цергаш шех воккхий вийна, воккхий вора бах. Абу Ӏубайда, Делан элча, ша и чӀога хьабоккхуш кегйина ю ша хӀара олуш. Воккхий вийра бах цу цергах. Иштта дуккха сахьабаш байара хьуна цу тӀемехь. 70 сахьаби вийра хьуна. Дала дукха сахьабаш бу уьш. Царех вара хьуна Хьамзат, царех вара хьуна Хьанзалат. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар гергара нах бу-кх уьш. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу юкъара хьала а ваьлла, цу Ухьуд-лам тӀе хьалавелира хьуна бах бусалба нехан эскарца. Цу лам тӀе хьала а ваьлла, тӀаккха кхин царна тӀе ваха агӀо ца хилла, цу Абу Суфьянца мохь туьйхира бах. Царех Мухьаммад дийна вуй аьлла. Цхьаммо Делан элчано элира, цхьаммо жоп ма лолаш аьлла. ТӀаккха Абу Суфьянца юха элира бах: «ХӀара аша Бадрехь диннарг ду хьуна, цу хенахь шунаш байна, цу хенахь тхайнаш байна дукха, хӀинца шунаш байна шуна дукха», элира бах. Делан элчано элира бах Ӏумаре: «Мохь тоха», аьлла. Шунашший, тхайнашший цхьатерра бац хьуна. Тхайна тхан байинаша ялсамани чохь бу шуна, а шунаша жоьжахати чохь бу шуна, мохь туьйхира бах. ТӀаккха юха мохь туьйхира бах Абу Суфьянца. Тхан Ӏузза ву, шун Ӏузза вац аьлла, церан хӀуббал хилла, церан дела хилла. ТӀаккха Делан элчано элира бах: «Мохь тоха цуьнга», аьлла. Тхан АллахӀ ву, тхан АллахӀ ву, шун АллахӀ вац аьлла, мохь тоха аьлла, элира бах. ТӀаккха хиира бах Абу Суфьян: «Делахь, Мухьаммад кхана юкъахь вацахьара, иштта жоьпаш лур а дацара, дийна ву», аьлла, иштта хиира бах. Иштта и мушрик наха жима юхабойлара хьуна, бусалба наха садаӀа, жима садаӀара хьуна цара. ТӀаккха цу лам тӀе охьа ма биснехьа, царех, беллачарех Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цунах хьахийна беш бу хӀорша, Хьанзалатах лаьцна Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шена ган ма гира хьуна маликаш лийчош, стигаланий, латтаний юкъахь лийчош ма гира хьуна шена, аьлла. Иштта Ӏабдуллах бин Хьарам бохуш Делан элчанан цхьа сахьаби хилла, цуьнан кӀант Джабира, цунна тӀехь воьлхуш Ӏаш хилла кхин шен дӀакхелхина волу ден. ТӀаккха Делан элчано элира бах тӀе а вахана: «Валлахи, шена ган ма гина хьан да, АллахӀ Дала гайта ма гайтина шена. АллахӀ Дала юкъахь пардо доцуш хьан дайга къамел ма дина», элира бах. АллахӀ Дала элира боху цуьнга, цу Ӏабдуллах бин Хьарамига: «Шен хьуна хӀун деза, сан лай?» аьлла. Цу Ӏабдуллах бин Хьарамас элира боху: «Я АллахӀ, юха а дуьне чу а ваьлла, юха а хьан новкъа тӀехь дӀакхалха лаьа шена», элира бах. АллахӀ Дала элира бах цуьнга: «Баккъала шегахь яздина ду-кх ша, шен хьокъехь яздина ду-кх ша цӀа велларг юха денлур воцуш, амма ша хьуна реза хилла хьуна», элира бах АллахӀ Дала. Иштта къамел дира хьуна Ӏабдуллах бин Хьараме АллахӀ Дала. ТӀаккха Делан элчано элира бах мохь тоьхна, СаӀд бин РабиӀатах лаьцна хабар дай шена, мичахь ву лахийша аьлла, нах бахийтира бах цо. И СаӀд бин РабиӀат волчу нах ма баханехьа, тӀаьххьара лечу минотехь тӀекхойчура хьуна уьш. Цара элира: «Я СаӀд, Делан элчано салам-маршалла доуьйту хьоьга, хьо муха ву хоьтту Делан элчано?» аьлча, цу СаӀд бин РабиӀата элира бах: «Делан элчано лолаш шегара салам-маршалла, баккъала ялсамане хьожа ма яккхало шен, шена ялсамане хьожа ма йогӀу». ТӀаккха элира бах цу СаӀд бин РабиӀата: «Шу висина цхьа а саг воцуш, цхьа саг волуш, Делан элчанна тӀекхочехь ша къинтӀера вер ма вац шу, шу цхьа а бехказло яц шуна», элира бах. Нагахь санна уьш Делан элчанна тӀекхочехь шу висина цхьа саг воьхуш цхьа а волуш, и Делан элчанна тӀекхочехь шуна цхьа а бехказло яц шуна АллахӀан гергахь, элира бах цо. ТӀаккха иза къамел Делан элчанна тӀедеара иштта, СаӀд бин РабиӀас и бахара аьлча, Делан элча вилхира бах. Куьйгаш хьала а йина, доӀа дира хьуна Делан элчано: «Я АллахӀ, реза хила СаӀд бин РабиӀатана». Иштта Ӏамр бин Джамухь бохуш волу кхин цхьа сахьаби, иза астагӀа хилла бах. АстагӀа волчунна цу джихӀаде аравала бехказло хилла, хӀунда аьлча инвалид ву-кх и. ша аравалийта аьлла дехар дича, цунна доьзал дуьхьал бевлла, хьо астагӀа вара, воккха вара, хьо цӀа а хьара аьлча, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, арз айбан вахана Ӏамр бин Джамухь. Я РасулаллахӀ, иштта шен доьзало ара ца волийта ша тӀеме шена гӀазот даккха лаьара. Боккъала, валлахӀи, шена лууш ма вара ша, иза ялсамани чохь а, и хӀара шен астагӀа ког цу ялсамани чу баха лууш ма вара ша, элира бах. Ткъа Делан Элчано элира бах цунна доьзале, витийша, АллахӀ Дала цунна шахӀадат дала тар ма ло аьлла. Иштта дӀакхелхина Ӏабдуллах бин Джахьш вара хьуна бах. ХӀара Ӏумар бин Хаттабин нуц хилла. И Ӏабдуллах бин Джахьш СаӀда ши накъост вара бах. СаӀд бин Аби Ваккъас. ТӀаккха и шиъ, цу Ӏабдуллах бин Джахьша АллахӀе доӀа дина хилла цо: «Я АллахӀ, цу мушрик нахах уггар оьгӀазвахана волуш, уггар вочу стагех цунна карахула ша дӀакхалхийтахь, я АллахӀ, шен мар, шен гай, шен дегӀ цеста а цистина, охьавиллийтахь ша цуьнга, кхано и дегӀ а эцна ша АллахӀана дуьхьал кхоьттуш, ахь хьо маран, хьан юьхьан, хьан гайн хӀун вале аьлла шега АллахӀ Дала хаттар дича, я АллахӀ, ша дерг хьан дуьхьа дара кхара аьлла, ала шена хир бахьана хир долуш ша, я АллахӀ, иштта доӀа дина хилла цо, АллахӀ Дала и доӀа цо ма-дарра жоп а делла цунна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дӀабухкуш дӀа а баьхкина, цул тӀаьхьа ламаз хан хилира хьуна бах. Цу сахьабаша дукха чӀогӀа кӀадбелла болуш, цу дийнахь ламаз охьа кхойшина дира хьуна бах. Оццул гӀора дӀаделлера хьуна цаьргара. АллахӀ Дала дуьххьара вай ма-дийццара гӀазот дӀадолалучу хенахь, АллахӀ Дала шен элчанна муьтӀахь хиларех терра толам хилла царна луш. Амма АллахӀ элчанна бохург цара жима хилла ма йинехь, АллахӀ Дала ийшина. Уггар дуьххьара бахьана, цо АллахӀ Дала зер бахьана хӀун хилла, цара Делан элчанна Ӏеса хиларш. ШолгӀа царна дуьне дезар. И трофейш ма гиннехь, уьш оьшуш ма гиннехь, шайгара хӀумаш охьакхуьйсуш, уьш дӀабоцуш ма гиннехь, и дуьне хазделла бах царна. И дуьне дезар бахьана долуш АллахӀ Дала толам ца белла царна. Царна ма безара толам ца белла царна. Цундела юкъахь элча вара, я юкъахь дика саг вара, я бусалба нах дукха бара аьлла, тоьлла бац шуна цаьрца. Нагахь санна бусалба нах АллахӀца йолу зӀе цаьрга чӀагӀлахь, АллахӀца йолу юкъаметтиг цаьрга чӀагӀъяхь, АллахӀ тӀаккха толам луш бу хьуна царна. Уьш церан кеманаш дара, я танкаш яра, я дукха бара, я чӀогӀа, я кхин тоьпаш яра аьлла, цаьрца хилла бац шуна толам бусалба нехан. Бусалба нехан толам АллахӀца йолу юкъаметтиг чӀогӀа хиларх терра хилла шуна. Иштта доккха масал ду хӀара, хӀара гӀазватул Ухьуд хӀора бусалба сагана. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين.